Lo mātou ta mapa ia, lo ea whio le langi. Sa uni lo nuu mātou te wharangolongo te ase mea wa e whina ngaro ai. Mātou te mo mia le mana rino lo mana pa ia. Whawhutaina mai mātou nei tai au, i ume umai lo vi inga. Whawhutai lo mafuta mai, ono lo suafa Yesu. Amen. Samoan lua, tau pe fit foi pe lua lua o puiolo. Tu siai fa mai o mele si dei o i ova le tuae, a wai lei se tusama oi, e lei foi se tua, na oi lama. Tusama upu uma na mātou whalongo ai, i o mātou talinga. O lo tu sia foi ta vita upu lawai e tasi ide salamo e malusumu leono foi pui, maluma foi pui iwa. Nele ie, e lei lava so, le wao tua e tusa ma oe, e lei foi se ngā luenga tusa ma au ngā luenga. O nu umana e whaia, lato te o mai, ma lato i whatu i o luma, lele ie, mātou te whane ne i lou swafa. Ia vi ia pēr swafa pa i o le tua, e ana sa pati pe on tātu tā poa ia i ni foi tai au pa i o sa pati pa i o le tua. O tō sisila mai runga leu mātou, iai ma le sunga ia Saofolau. O leo lātou veina ia le whiau moi tātou ne foi sapati. Ia Michel, sunga tō ine anu malo le lanti te ia le tātou talo. Ia mai a velo leo whai mo la fonga whau ina tue le aol wha whilo inga. E tania whiwhiai au tō umalawa e mwhan wha tasi mai, i lo foi tātou iai tūlanga. O lo whātu la whanoina, ia e whamalo whātai lautou. So mai mtala au mai whantātou mafuta e ni sa pati mai mātou whawhiloa i whātua te a te o tō umalawa. Mestina o tātou mātua. Whawhiloa i whātua e sunga lupe. Lena malanga whātas mai man tātou tofi. Ia lava le tua no lanta i tenga o whantātou whiloa i whiwhia ni sa pati i o le tua. Whawhile foi ai la toi lo mai mua mai, lungo pēr o ea. Ia mātou talo ini ei whamnianga le tua. Au whapeon tātou whafonga whatasi whalongo. Isi whi au la whiwhiria lana ouna. Mō i tātou ile nei fwoi tai au. He velo leo whai mautou whonga la. Whawhilo i alo i ali tātou tofi. Ia lau sunga Saofolau. Whatei tere lava. Ilo tania whonga le mātou wala watu. Whatala u lātou. Ia lewa whiwhiria o le tua la. Whongaina si au mo tātou nesa pati. Le mātou talo, i mafuta atu le nganga le tua, mai mātou te tania whiwhia lau sunga. Ia te ina le tua, ia whiau ni fwy sa pati. Tau se lau iwa sumal valun vingo le tua lan tātu lai, mā mate inela tātu Sauniga. Tau se lau iwa sumal valun. Yeah.
le tātou sa ili lumo le tue ala li tātou te talo. Lo mātou ta mai o li langi ia pa ia lo suafa. Yo o mai lo malo ina ia whaia lo whina ngalo i le nei lalo langi e pe i ona whaia i le langi. E vivi ia e o mātou loto i la ua fio lo mātou o tua i le nei tae au. O se fia fianga ia i mātou umalawa ta i tō tasi o lau whanau mwhai ono mātou mafuta i tondo lo malu malu le nei tae au. E mātou te vivi i mawhaafitaia oe lo mātou matai sili le langi. O lo walofa ma lo wanga le lei sa e ta i mai ai lo lātou soifua ma lo mātou wola mai le amatanga le nei vai aso se ia o mai le nei tae au. Whaafitai tele lava le atua. Mātou te talitonu e tele whaafita auli ma whaingata sa whiangai ma lo nu. Ai maise o le maliu ma le oti o whaamai o lo o whepesi ai. Se anoa lo wa ao le atua. Ua mātou maua le nei mafutanga tō while mu. Mātou te whaafitai tele le atua. Awa sa e tausi ai mātou uma. I le tamau a inga sa e foa ai sa whaamali lia ina i o mātou manao. Mātou te vivi i ma whaafitai ia te oilo mātou matai. Whaafitai lau o fionga o e tuina mai mātou te sa ili ma whaitau. Ma ea o auina e pēlo mātou wola whaatua tua. A o mātou iei teimi whainga tāo leo langa o mātou iei nei. Whaafitai lau while mū. Pūlea i o mātou loto pe a o mai au wala ese le whili. Whaafitai tele lava le atua. Whaafitai fo i mafutanga i te tono o mātou a inga ta i tō tasi. O iei le ta i te inga la o fio i so se mea mātou te iei. Se ia o lava ina mafuta whaatasi lau whanau e ala i tāpo inga. E pei ona iei le nei tae au lau sāpati. E ui lava e leo a tolo nuu i tono lau malu malu. Ona o tūlanga whaatūlanga ina e pei ona iei le nei vai tau o le soifuanga. Ai whaafitai le tua i le tō mai ma le poto i au wala ese ua e whaunga ina. O loo mātou maua i le wheso ta inga ma le tāpua inga tū whaatasi. Lo mātou ta mai i le langi, o le mātou te talo le nei tae au, ia tu ina atu le nei tāpua inga i lau o fio. E le ngata ia i mātou te tono lo malu malu. A o le toa tele o lau whanau o lo mātou mafuta whaatasi. E alai au wala e peo na whaungaina. Se e whaamanuia mai whaamole. Talo molo nuu le tua. O tangata whaatua tua i lau o fio. A o mātou savalia i nei vai teimi whainga tāo le soifuanga. Whaamole mole. Se e au maia i mātou le whaatua tua. Ini o mātou tū mau. Ma mafuta atu i a te oe. E iei nisi o lau whanau o iei ni tūlanga whainga tā. Whaamai mati ngā o lo a whiai. Nisi foi o lo whea ngai mani whaanonoanga o no motusia. Mafutanga mai pele o no le maleo maleoti. Mātou te talo masi ti atu i la tau i o a au. Whaamole mole si ia iei lo wanga le lei whaamole mole. Mātou te talo matu ina atu lau o auna le nei tae au. Tā peneina lo fina ngalo e ala iau o fionga pa ia. Sei e whaamanuia tele i lau o auna. Whaataunuina lo wala uina o ia le nei tae au. O se mea whai ngā luenga lau o fio. Ina ia whaamanuia ina ai le whaafonga lo nu. Mau tangata umalawa i le nei tae au. Whaamole mole. Whaamangalo le nei tāpua inga whaamole mole lo mātou tamā. O le mātou te talo le alatu ia Jesu lo mātou whaola. Amen.
Ala watu sunga tia kono tūlai mai mo le whamau poina o tātou taulanga ma tātou sfurua. Puno mai tō ao mo le tātou talo le tau langa. Lo mātou te maa langi, mātou te whāptai tere lava le tua o na whamdianga le fōina lo nuu mai mātou umalawa. Mātou moi ni whamdianga mai ato e mai mātou te whāfoi tose vai ango ia whamdianga e lau whio ato ma mātou sfuluai. Ia ilau lava whamdianga. Whamdia le whainga tau langa lo nuu mai mātou umalawa. Whāptai tere lava o na lo suafa Isu. Amen. And Saofolau. My name is Taniani, and I'm Diana. And welcome to our children's story. This is David. Hey! David was a shepherd who lived in Bethlehem. David was chosen by God to be the next king of Israel when he was just a boy. But David had to wait a very long time until that promise would come true, because there was another king of Israel named Saul. Saul led the armies of Israel. One day, King Saul was with his army near the valley of Elah. On the other side of this valley, the Philistines, the enemies of Israel, gathered their army ready to fight. The Philistines had a giant warrior named Goliath who challenged the Israelites. Hey! Goliath spoke badly of God and his people. He shouted and taunted them, saying, "Choose one man to come down here and fight me." The Israelites and King Saul were very afraid. Meanwhile, David's father sent David to bring some food to his brothers and their captain. Goliath came out of the Philistines' army, and David heard him shout his usual mean taunts to the army of Israel. Whoa, what? As soon as the Israelites saw Goliath, they began to run away in fright. See ya! David asked, "Who is this Philistine anyway, that he has allowed to defy the armies of the living God?" David's questions were reported to King Saul, and the king sent for him. Hi! David said, "Don't worry about this Philistine.
I'll go fight him." Saul said, "There's no way you can fight him and win. You're only a boy." Wait. But David told Saul that he had taken care of his father's sheep and rescued them from lions and bears. Then David declared, "The Lord who rescued me from the claws of the lion and bear will rescue me from this Philistine." So Saul said, "All right, go ahead and may the Lord be with you." David picked up 5 smooth stones from a stream. Then, armed only with his shepherd's staff and sling, he started across the valley to fight Goliath. When Goliath saw him coming, he sneered at him and yelled bad things at David. But David said, "You come to me with a sword, spear, and javelin, but I come to you in the name of the Lord of heaven's armies." Goliath moved closer to attack, and David quickly ran out to meet him. He hurled a stone from his sling and hit Goliath in the forehead. The stone sank in, and Goliath stumbled and fell to the ground. So David triumphed over the Philistine with only a sling and a stone, for he had no sword. But he knew the power of God and trusted God to win the battle against the giant. The definition of courage is the bravery or strength to do something that could be dangerous. A perfect example of courage is the ability to stand up to a bully, just how David stood up to Goliath in our story today. Deuteronomy 31 verse 6 reads, "Be strong and courageous. Do not be afraid or terrified because of him. For the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. Ia manoia le sapati o le atua." Yes, I learned to be brave, and I learned to defend. The precious thing of the Savior can endure to the end. Temptations, they beckon to me and try to subdue. It takes courage to win and nothing to When the world walks out
Leila tua. I teimi uma. I ere ri. Momo ni tai ao o na taftaire suga to ina i rumunei. I tu sai fo i ma le whawhero inga tā ua, ma le while mōna mai. Ma tua iau langona i la wala o fia ma le mawhanwhana i tu antu i o tau ruma. Mana tua fo i o le mātou a inga i pami. O se a inga to i titi. Ia au whawhtaifu nei tai au sa ua le whio rolo i nei. I wā ana to tele. Nono winga wa whaisinafu maruru. Ai whi iereri. Ia, whawhtai tere lava mo whamarasinga foi, ma au whala i au, ma au whatom tau. Ia, wala ngona i mawhawhana i tua atu i o tau roma. Ai le whengai tātou ma se upuna whiwhiria ai a o le atu au te sau. O lo manuia lava la mātou e kare si e Palmerston North. I lalo o le whaamaru ale. Te inga lot palangi le nganta foi leo. Ia, suga le mātou whawhenga inga pasteses. Ia, tina lava na mamau wai kanai. Ia, le misi lava le sua te le whawhenga inga ewa ai mātou. O fuara ngaruega. I nei ni sina na wawai ese wa toi furi le tua ma toi fo. Ia le te mnei o toi ngā solo antu. Vi ia le li. Pela o te tonu te lo temi o te launga mai harveri. Ia vea lata wha marasika se kare sia. Mana tu atu Palmerston North to te taro. Ia le lawa tau sau nei. Ia ai longan tau mana tua ma tau i tau talsanga. Ia le lawa te whaapea tu le nganga vai mal whatawa. Wellington, Samoa. Pe o tau le matua ia ia whauruluga e kare sia sfitu nei Wellington. Ia o tau arofangia whaamormori. Mana tua ane i tau talsanga e kare sia i whaiture Palmerston North. A tere le te talo. E tere fo i le malosi. A la i tete le te talo. E la i tete fo i le malosi. A le ai se te talo o Wellington. E le ai fo i se malosi anga whare anga le kare sia i Palmerston. Peo le ala lea tatu tau whamalia tu tatu ainga. Ia mana tua i foro. Mana tua i kare sia tau talsanga i asa whaiso. Ia e ini se tatu ainga ni tai au e whauru wawa ai. E i fo elisi ua loa tau sanga o mātou mafuta. Peo sunga i asimo. Ia mala noano le. Lau tero le e kare sia nei Wellington. Maram lama foi ma sila fiara o tangata. Ia e ale upo le tatu atu nuu foi lea. Tawana motu le pawa. Lama. Ia wao te sau mo le nuu leo sa mala e uri sa vai. O lo tamao sa to pai mo le avao. Ia o lo te la i sa mala e uri. Lela na o le foi. O atono na ato te mai tau alo ngoa to alo ngoa le tusi ngoa apia le langi. Ai lea o baba ia tu lisi Lauga. O sau ele si ngō Saofolau. I o le ngona. E sau mai ili whai tūrano a maa. O mawai atu si o tina i o whiwhiro le aingo o tina. Ia la whai ngoa o le ngō le Saofolau lato aingo Saofolau. I le nuu leo solo. Pia o inara leo te sisila mai ai wa e se fori si ngona ia. Au te le whiwhia ai. O le ngō le ngō whapopo. E rau ia i apelangi. O le ingoa lama na ua lama e loa tusi loe angelu. To o Foaga. Ia o pesi al mele tau whaapula atu. Ai, vi ele li nei tai au tanto mafuta. Na wawai lisi la unga wa ila unga o sau nei. Na uta whai atu sunga le whawhenga inga. Wa umana wal mua. Ai hapea a visto ina ia se i o tasi de roa ngar pio le malai vale. Rere to tero le kalisi. Ai wai mai le tala whai whiau. A wala au role tua ia te oi aru. Ia whai atu. Sa walu mua le toa tele o le karesi. Ai, te manao e awe to ina ia tatou. Ia whai mai lara whai whiau. Ia awe al whamombo ia te oi te aru. Ina nei tai au. Sa au maa whau ai se ase launga o te launga ai. Nase upo whiriwhiri. O te role karesi ni Wellington. E karesi o tuspai. Mantuare le tala fo ile le ia le tamamolo na tarina o runga le maunga.
Rau le ta'uano tamale mo lona tari. I le taimi lava nao o le tamale mo lona tari le maunga. Fai bea uma mo le ho singa le tauranga. Fa mai lo le tala le atari i lon tama. Lon tama. Wa iai fa fie, iai mea uma. A fea se mamoe. Fa mai lo le tala le tama. San. E au mai lava le atua. Le mamoe. E osi e le tauranga. E kare se Wellingtoni. Pe te malam pe si la fila ke na se tau fa linga. Ai ole tae ole nei. Wa fili e le atua le mamoe. E osi e le tauranga le nei tae au vi ale li. O te mana tua o pa Pilgrim. Tasi ni o te ngata i longa le tuspai. Fa mai o pa Pilgrim. Asa uni te ngata e lantou te whaalongo longo i le upo le tuspai. E ai la mea tā ua i an tāu e Pilgrim. E ta tāu ia i lantou e sa uni e whaalongo longo. Ma whaafonga. Ia lantou taria. Ona toi whai maila o Pilgrim. A whaila ai le taria. Poli ne tai au. Lono winga. O le alua tu sa o le whai wali whafo. Ona mai mau e lor tatu taimi. Ai, o le fia o loto le tala Pilgrim. A e taria inga le whai wali atua le nei tai au. Praise the Lord. Vi le li. O te manatu le nei tai au. O le ale alu loa le whai au. Ai, o le whai ha whau whale. Ai, loto whingalo teito tasi. Ina te ofisi ngisi tasi po whaisa ua inga. Ia, o au whailo ua inga. Ma te nofo ma te maitai ma le nuu leo pōpua. Ia, tua o ianu ia rua. Samlai ulum pōpua. Ia, te sama mau ia pia le, ka tala te pōpua la kala. Ai, siri a pōpua. Ia, visa foi, vesi le a inga, alela tala tamai. Ia, Fia le nei tai au. Whamai le tusi wa vea ma whama whaina mo nei tai au. Aingo le tui Wellingtoni. I le tusi o ke nesa e rana ta au pe sulma le iwa. Rona whai upa mua ngata e whai upa lua sulma le ono. O te le mana au tātou te whai tau iai. Pā wale bea la whanga soro tātou lau. Ma e tangtanga ia. Le ase whi au alo mori mai nā. Ke nei sam tāpe suma le iwa, mua ngate lua suma le ono. O lea, punolo wau, mo le tātou talo, mo le tātou lau. Vi ea lawa oio, mātou mtai. Sa uni lo nuu mātou te whārango longo. O lea se meo e whina ngalo e moi mātou. Whamaina lawa ona walea mal whātau wa. Whāleo ina eila upu nei tae au. Taria mai ala mātou i whonga. Ono o Yesu. Amen. Whamaile au tū o whiriwhiria, e a vea ma wha au tū ina eira tātou mafutanga le aingo le atua le nei tai au. Wa wha au tū ina i upo e whapea. O lau whiriwhiringa, e whaalago lango iai, laulu mana i manuia. O lau whiriwhiringa, e whaalago lango iai, laulu mana i. Lona winga. A whaale tonu lau whiriwhiringa, e whaale tonu whoiroa. Rolu manai. O lea lai whamale tanta o tūre nei tai au. Whiriwhiringa. Tēlei o te ngata maurungali i tati wharango longo ai. Wa maora o whiriwhirio oi. Wa maora o whiriwhirio. Anoa tante le nofu. Upo e masanina o wharongo ai. E tāwea te upo nei lo mātu. Omto ina sa mo. Yaso ha i aura i titi. Masanina o wharongo. Whiri na lere tangata whetau i maoi. Tangata e lofa whamaoni. Tangata e lofa i ona mātua. O upo ai e tati wharongo ai. So mai lau tu nei tai au. O lau whiwhiringa. E whaalango lango iai. Rolo manai. Ira ai o Pompei. Ira teimi o le alata o na pāle maunga mui Pompei. Nā lua toele awe whe aua i lātou o lo lātou. Wa aia le saunga le mu o le ai. O le teimi o le apāne maunga mu. Wa ta tau i te ngata o Pompei na lātou o ese. O le awha umatia le ai le afi o le apāne maunga mu. E ia nisi na lātou
le whaalongo. Me ia nisi na lātou whaalongo. Aire ise mea ta o te tonu. Ia, wawa e tanga tele maunga. Wai lai mana ia le lanu lau awa maule maunga. Mana ia whangasoro e o manu whirelei. A lai wha maile talare. O le a pāna maunga mu. Ei ronga tau rūru nā mea. Uma le aso mua mua. Alu watu le wala au le aso rua. Tangata o mo le malo le nu o Pompei. Wa ta tau na tau ase. O le a pāna maunga mu. Uma wala au na lua, wala au na tolu, wala au na wha, wala au na lima. Ele ai a rama sesi o ngai. Ia, o te mire. Wawa ai e te ngā tere ai. Le te leo manu whelelei wa lantou whelelei solo. Ele nganta whole na amanu whetorofi. O whetorofi solo runga le whanga ele ele. O na le mafuanga. Wai loa e manu whelelei ma manu whetorofi. E iai le meo lea. Le atupu. E vai esi le tori mawhawhore. O manu whelelei ma manu whetorofi me e wha au tangata wesi. Ina ua o malewa ainga na nato wa ai ai. Le aluifo le asu whani utu runga le maunga. Ona whai mai lolo isi tangata. Be ai sa o le mele o. O tātou wa au te le telo le aururi. E lei ma waina nei minute. Ai lanto wa ai alo le pāo le maunga mu. O le teimi lea. Whamai le tala. Wo whepisi ai tangata o lanto whanau e tāpe le pēna ma o ese. Ai ai le me watupu. Ei le whasa mua whoina. To e pisi lava ai vi. Ai le anga wai lungo le vao eneri. To e minoi atu wa leise taimi. Wa umana luato e lawe whiau e wase. Mea i lava. Ia, o le tala anga le natara. E ini sina whawhanoina o lanto wola masoifua. I le tala le ai o Pompei. Whiwhiringa. A e whiwhiri. E manuia ro rumana i manuia. I tusi o whamasino ro i le tala i a Samasoni. Suma tolu, suma wha, suma lima, suma leono. Pea tangtanga i ei. Whamai sa iei la rungali e ngoi a manoa. La rungali lea. E pā. Ia atonu au tātou ta mama tina ro mamla malawa lea upu. A pāno no wina e reise la whanau e mau. Ai wa te i la wale tō rua manoa o whaali la angelu tina amwha iatu. E te iloa. O oe e te pā. Ai ore a whanau mai a ore tamtane. Whamai le tāla le whine. Oi. Alu le atore whine o tau ia manoa. Manoa. Se e tangata na whaali mai ante au, whapea mai ante au. O le a whanau mai ante au le tamatane. Whaingoa lea o, whamaina o le tala manoa. Pe whamanta moni. Nā alu leo manoa, ma tue tam whaina ia. Whamanino pe moni le whamtalaka. A le whaali rona lua le angelu i le awā. A Samsoni, o ia a manoa. Whapea tui le angelu. O le a whanau mai le tamatane. O le a whaingoa ia te ia o Samasoni. Samasoni. Nā te lawea ina le nu o Israelu. O loo i lalo pule anga a Filistia o whaasa wae nu o Filistia. Ai ai ngana whai atu ai a le tua angelu i le tina nei mamanoa. Pea whai ai whanau mai le tamatane. E iai vaenga nei, aua nei i o se sere rona. Rona lau ulu. O manoa, o ta mahale o Samsoni. O whanau mai Samsoni wa tupua e le tama. Wa lato wa aia le tama tino ese ma le malos. E iata fo i e masenta to matamata i TV le te wa aia le tama la po a le. Ho, le te wa ia puno i runga me maululuka i mwhai. Well, la po o le tama o Samsoni ma o malos. Mweno le tala le tua ia manoa. Manoa, malawa wa tamatane o Samsoni. Whaingoa ia te o Samsoni.
Ma awa ni ngaro. O ia o lea. O ia o le naseri. O ia le naseri le winga le upu naseri. O ia o le auna ta tofi e le tua. E iai awara na whaile e ma le tua ia manoa. Aua na ia o se tafi no na lauru. Ina ua tuputupu ai Samsoni ma ua malosi. Ia, o le tala la whaapupu le tala ia Samsoni. Whamoe le tala. Ina ua whaipa angatu Samsoni te tasita mai tai Filistia, ta lila lona ingoa. Nei ua ina avea wala wa suisu ina i Filistia. O le ale mafua anga i malosi umi Samsoni. O le tangata wha mai anta lepe, le tangata ia so se mea malepe. A fasi fa Samsoni fitfita a Filistia e mari le uma. Fa mai le tala. Fa o le e tarila. Ai le ta ua lave Samsoni. Ina ua o le te mewa lofa te leia le lina Samsoni i tarila. O na fa pento i leo Samsoni i tarila. O au. E iei le mafuanga o te malosi ai. O au o le naseri e le tua. O au le au na totofi e le tua. E aua foi nei o se tafi lo lau au. O le taimi e o iwa enga i a teo. O le ave sea le malosi a toro i a teo. Whamoe le tala. I le te wirole ana whaatali se toi tarila. Ma tau atu loi tangata Filistia. Ma lātou whaiaro le awala ina ia oti Samsoni. O le mena tupea Samsoni. Ia, tulou. Na ave ese o na mata. Ave ese o na mata, ma ave whaafarpui ma whaapolonga. Whaapolonga Samsoni te rea teimu. O le ungala le tale a Samsoni whamai. O le mea lava le na oti eia. Samsoni. O lona le te seo lana whiwhiringa o whai. Whai tu le tua ia tā lila ma noa ma le nāwā. O Samsoni o ia o le naseri. O le ase mea e o ia Samsoni. O Samsoni o ia o le au auna te tofi e le tua. Le tusin tātou wawa ai avea ma tātou tusi whai tau. I le tusi o kenese. Whamara tāra tātou tusi rea sumare iwa whabua mua o lua sumare ono. O le tala ia lota. I se tasi ata whamaina whaalia i le tua, angelu le tua ia lota. Ma ia whailo atu ia lota. O le awha umatia le aioi. So, koma makumaro. Sira le tua le no, o le matua. Anga sara nu le amaripo. Mo le tua. Awina atua na angelu. Ta wantu ia lota. Ona notu la angelo malunga atu ia lota. Sauni lau ainga. Le ato o ese mai sokoma. La ato o atu le bonga tau te orai. Po le ale telo tama ainga sa ia lota. Ai whamari whamtalanga tu spai. Le sauni lota malona ainga o ese. Ai ai vanga lua pito siri no ta wana whailoa le atua ia lota. Whaatu lota. Ia o tau atu le maunga ina i lawe ina i oe atua malau a wā malau whanau. Ai lua me nei. Awa lea. Awa ni e te paitua. Awa ni e tu i se vaenga al whanua langutasi. Ona whatari se leo lota. Whamai tala awalu so la anga lota malona ainga. Whatu le tui a lota. E te taunu loa whaumatia le aia sokoma. Whamoina ia lota i le tua e. Wa mamao tene le nā mau. Ai alo iai le ai titi ma le titi lo lata mai. E hapa mato mapua nei. Whamai le tua lota. I nawa tuie na ai. Ia wawe. Ai awana i te paitua. Awa foi nei tu se vaenga le whanua langatasi. Whamai le tā la lota. Whata li se lota molona inga. Whamai le teimi na tau nuu. Ilo ta o alu sola anga.
I le teimi lava na kolose i lota le lau ele al whanua le ai le ai titi na whasino ate o iai. Whamai, na toe te pai tuolea. Le a wālota. I le teimi lava na toe te pai tua whamai na tala na liu tu pua māsima ai e o mai ai ona pone. O le tasi leo mafua ngai whale e tonu ai lo tātou whiriwhiringa mo le tua o lo tātou woi le tua a lo tātou te palawa i whea. Le ati le se ngā manenu ai kupito, Israel. Ti ngā lawana o ore malanga na o te te ina mose, ai whama e siri a whea. Siri ai kupito. A le fofa moi le tua, i au tau o atu, o ese. E ese foi lo ese tau nui lau e la soara. Ai whama na toe te pai tua le avalota. Tasi nā mafua ngai whaare tonu i o tātou whiriwhiringa whai. Le tātou woire i le asa mo le asa. Ai o la tātou tu tūra vai vaenga le whanua lau matasi. O la tātou tepala vai tua i mea o leo langa nei. O lalo tau nuunga. Liu te pua masima. A tonu rai le mwhantua liu te pua masima stasi nei ona po. Ai, a whaafano ngā lea tu e whaavavau. La afea ngai mo i tātou. Whamai le tua. O le taimi lawa te tū vai ai lota mo lau ai ngai lau e lo soara. O le atu tō whaaua whai le tua, le afi mo le langi, ina ia susunu ai ai. So koma makumara. Lau whiwhiringa. Tā lofa ki nā wālota. Le whaale tonu o lana whiwhiringa whai. O lau whiwhiringa te manui ai. O lau whiwhiringa te whaale tonu ai ma e mālai ai. Le asa tāla i lau whiwhiringa whai le aso mo le aso. O e whamanta o e alu a Jesu rasa ngafua, a e toi te pai tuera i o las froi. Tasi nao mafua ngai whaale tonu ai tātou i aso whaiso. E eila watari i wasa furufitu tausanga le vai asarin tea. Mai le lai titi la watari i fitu waru iwa. E maasani ana ngā wawa eila watari i mātou ainga. E ngā soro tuaiti nāma o lātou whanau mātou te nofo. Ia, tūri le lātou tai whāwa yaso. O ese atu lātou, ai o maistina. O le mena tupu. O le lei fwini mea mātou ainga e whai le tumu o tamaiti ma tina o mātou ainga. Le koviti rena a mater tau sanga rentea. Wa umare aluato sarota ma atinama o lātou whanau. A waluato sarota ma lo, mātou nofu. Ia. Al temire. O lo mai tau la wala watari, temire suonu tau sanga rentea. O unilal to le whamai. Ia whamai ngā maka ia whaiungo February. A mata ma te mina kaule ia akusa. Lo mātou na nofu lawa te marolo. Malo le te mina wa tau ma o ia to whamai ua levo lua e tātou. Ia, whamai lo ma whalongo atunga. O whaile tāra la watari i lo mato ainga. O lai titi vai lava le ono tau sanga fitu waru. Ke wa ai lava le tātou ai, ke ngā solo mai tina a whine mo na tau whanau. A umana nga latu na whine mo na whanau, ai tau maisi, o maisi, o maisi. Ki ngā lava nga titi tātou whare. Ai o mai ya. Ia umatu tau i a whine mo na tau tina whanau. Ai ngā solo mai ya. Ta malolo. Whatura le tari alo mato ai ngai. E te loa lautama. Ia. E te loa lautama. O ia o le tai o le ekare sia. Le mafuanga ngai nā solo mai te ngate tatu ai. O lailoa. Pā wale me mapu mai. O lautama o te tai le ekare sia. Le ala lana. Pe mativa, pe tere tatu tupe pe le aifo. E pā wana le mafuanga o mai ei. Fia maua mai le mapusanga.
Ono lo ta maole ta ita o le kalesia pamteno. O fai atu lo o tari. Sau. O le aso le nei, o le ale toi fai goina le tato fai ia Foaga family. Ai la suia le tato fai o ranga tamariki. Wai lo le upu o ranga tamariki. Le upu maul, tato fai una le la suia ai. Famai tala lo te ipo le winga. Ali liu le upu mauli o ranga tamariki. No Foaga o sulfa inga. Pe ali liu le upu Samoa. E karesia Wellington e Samoa. Ele avele karesia Wellington e Samoa ma o rana tamariki. E toi fono ai filfilinga o fale tonu. E ta ape atu ki ngā ma lato Failauga ma tama. O toi mana ia le mafitanga ai. Ai sea, o rana tamariki. Ele avele wa inga mo le karesia Wellington e Samoa. E toi fono ai filfilinga o fale tonu ainga. Husa ma tua whawhene, sos tangata lau tele. Awa fwoi ni whapitono o tangata tātou rona. Ke hai. O le temi nei la. Ia. O le te watu solo. Awa fwoi loa. Solonga le lei meo. Ai whai mai le whamtalanga le tātou au tūru nei tai au. O lau filfilinga. E te manui ai. O lau filfilinga fwoi e te whale tonu ai. Lana e ave no forisi ai. O no e whapeu whare tonu rau whiwhiringa. Iri ai. A vea o ele karasia Wellington Samoa. O ranga tamariki o no Foaga o sulfa inga. E manino ato toa. E toi mana ia. Whainga whiwhiringa o whare tonu. Tangata ia tala au. Le taua o tree service po lopping. Tree lopping. I ele whamtalanga e Failauga. Apele la aulia o sampol mele. A whanala la au pitore. Rono winga ya. E pa ufo pitore. On whai mana le tangata poto. A whape whanala la au pitore. Rono winga o lona taununga o le unga whanai pa u mapalai. A whape o lau whiwhiringa yas whai soor o whanala le tu o lo ia Yesu. Rono winga e pa u lava ma o male maliu pa leo tia te oi ma o lo e whalala lava lo o langa wharenga mō ke riso. Ai a whai e whalala na ia satani. Le atua o le e karesia i Wellington. E pa u tātou le whawhanonga e whawawa. O le mea e whalala iai le la au. O le mea wholena e pa u maparai. O whea o iai lau whiwhiringa. Whiwhiringa oro e whiwhiri ai mō le atua i aso uma. Whiwhiringa le awalota na le utupua masima. Whiwhiringa le e le tau nuu se le lei. Toi whatepa tātou le tātou wai mātua. Mana tua fōi e le folfolanga le atua na tu atu ia atamu e wha. O le la au e te ilo ai le lei ma le leanga. E lua vaenga na whai le atua. Awale ai, awale pai. Na tuura leo a tamu ma e wale whatoanga. E whaile la whiwhiringa. Wa e pau ana le meo te iloa i lau lava tali tonunga. E le ima whai e le tuana ia ina i tangata na e whai. O lana whiwhiringa whai. Ina wa umar whetara i le tua. O le la au umar whatoanga. E te lua pule ai. Ai tasia le la au. Awale ai. Awale pai. Te rei o le teimi na whai, whiwhiringa a tau ma ewa. A le ata a tō le taunu unga o le nā whatonunga. Wa le Wssda i le whiwhiringa na whai. O le atoanga la lautara. E o mai le so. Wa tātou la vevea umai a le whiwhiringa a tau ma ewa. Wha mai le tua. O e tina, e te whanau ma lea. Kinga. Le ia se tina larolangi nei se tu lou e ola mai sana pepe fau se tu lou lava. Ai su spese mai. My God loves no. Matua io o alti na tu ruale. Ola male maliu.
Ai sea. Whawhai tār whatanunga ne tua o le whistai ai. La whiwhiringa. A atamu. Whamaina toi a atamu. A atamu. O asa umaro soi fuete ai o mea mareo. Mane afu. Ia, o le mea nei. A le afu. E te lewa ai ata mana i Elisabeta. Dei ma foi na e pa i le ata o Elisabeta. Pa e le afu. Ia, o le mea le moni alo whamtalanga. Ia, te vai so o esto ino whaso o el watu lana loli o le makwai ku. La na ratu umile loli a whaso. A fo i lefa mai le tua. E ai au me ai malea. Ai au me malea fu. E o malea son nei. E le isui ale whetalainga le tua. O le ase te lua pai ma lua ai ai. I o whasalanga nai o ia olu. Tu taral whasalanga nai no ia atam. O le lea fo o teno whapolonga. Ai o me ai malea fu. Ai o me ai malea fu. Pasalaga fo na le polonga nei tina si tulo. Ai fa mai na tu nei tai au. E ui ia polonga. Seo fifilinga o tanto lua i matua. Ai fa fetai a Yesu Keriso na ia maleu fala i au le sa tauro. Fa mai na tala. A o tau Yesu i Caravario. E le ingalo no na mafafau le ekalesia Wellington Sabo. No, e le ingalo. Le ekalesia Palmerston no fe le ingalo. Le ekalesia Alberia le ingalo. Ai sea. O i tātou i o i mata pale li o ngaluenga. Na foa e lo tanto matai siri le langi. Le ekalesia Wellington nei tai au. O lau filfilinga tātou te lelei ai. O lau filfilinga foi tātou te whaale tonu ai. A se lau filfilinga e se foi le taunu unga o laulu manai. A tātou te vi ia lava le tua. E uina se o tātou filfilinga i teimi uma. Ai a lo te tala mai lava le whaitoa. Nā te taria ina i tātou. E kalisia nei tai au. Ia iairenga leo le tua. Whamanuia le tua le au filfilia. La fo se vaenga wa le o iai le tātou. Whialu nei tai au. Ia iai le mana le tua i so se mea. Whamanuia le tua ara lau whaafonga. O Yesu, o no tuafo Yesu. Amen. Natu e sau se taimi o na tu lai leo le sunga taitai ngā ruenga. E anga tonu ina fo i se whamtalanga po se whaftai. Ia wā lawa fo i le sunga tua ina mo ngā ruenga e peo na whenga i le nei tai au. A le ama ele whai unga le tātou tapo inga le nei tai au. E ala le vi inga wo i lungo le tātou. Ie whai wina le tātou Sauniga le nei tai au.
Whātai tere no mātou tua. Whamuteina ngā rue ngā roa una ne tua vai mar whātau wā. Hātai sai whātasi mai e iro mana roa nganga pa ia iai mātou. Ia iro wanga rei ai mātou nei tai ao ro sapati. Vei fwoi nei whi au na mātou whaalongo ai. O se roi tau i o mātou o langa. Toi pau oiro mātou sawaringa o wale a se te whiu mai ai. Whanarong siro mātou ronto lo mātou mtai siri. I ea whiu mai, Sauniga i mātou le langi fōua umana e Sauniga. Whamangalo le tonu ma le antotoa lo nuu nei tai au. Taria mai ala mātou i whonga, onoro suafa Jesu. Amen.